สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกกับผมชัยวัฒน์อนุตระกูลชัยและคุณครูภาษาอังกฤษจากจังหวัดบึงกาฬคุณครูวรัตดลชัยตาแสงท่านนี้ครับเช้าต่อมาเรามุ่งหน้าไปทางตะวันตกของกรุงลอนดอนไปที่เมืองทอนตันครับที่นี่มีโรงเรียนชื่อทอนตันซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนเก่าแก่กว่า165ปีเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษาในประเทศอังกฤษกันครับที่โรงเรียนแห่งนี้มีทั้งนักเรียนอังกฤษและแผนกนักเรียนนานาชาติซึ่งก็มีนักเรียนจากประเทศไทยรวมอยู่ด้วยครับหนึ่งในนั้นก็คือน้องวูดดี้ผมก็เลยชวนน้องเข้ามาคุยเพื่อเล่าให้ฟังถึงชีวิตการเรียนที่นี่สักหน่อยครับความรู้สึกแรกเลยที่มาอยู่ที่เนี่ยคือรู้สึกเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในที่นี่ตอนมา Summer School ถึงครั้งแรกกลัวครับกลัวเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ใช้อังกฤษเลยครับเราคุยกับคนขับแท็กซี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับไม่รู้เรื่องครับแล้วมาเนี่ยการจะกล้าพูดในทีแรกเนี่ยที่จะเขาให้ดิสคัสให้ถกกันกับเพื่อนนักเรียนเนี่ยเรากล้าพูดเลยไหมหรือว่าเราก็ยังเขินยังอายอยู่ในช่วงแรกยังมีกระอักอยู่นิดหน่อยครับยังไม่ค่อยกล้าที่จะพูดครับแต่ในชั้นเขาก็จะพยายามหาโอกาสให้เราพูดอย่างน้อยครั้งหนึ่งในวิชาหนึ่งครับแสดงว่าเรากล้าพูดด้วยบรรยากาศด้วยครูครับ I'm kind of like curious to know what about the way you teaching student for international student and the native speaker Okay, well, at Taunton School International, we have students from all over the world. We have 84 students from 28 different countries. And how we do it is we have them in very small classes. Yeah. Maximum Just class 10. size 10, yes. Yeah. 10 is the maximum, usually 5 or 6. Oh, great. Sympathy and sort of sympathy within the classroom, that the teachers need to be aware that maybe they will need to explain something in a different way. Yeah. So if a student hasn't understood something, particularly if it's an example with a lot of cultural bias, and the teacher might expect the student to understand, but the student doesn't understand, and maybe the student doesn't want to say, I don't understand, because they're embarrassed. So then the teacher needs to ask a question which checks the student's understanding. And if you can see that the student doesn't understand, you've got to put it in a different way. But this is what every good teacher should do. ครั้งนี้เนี่ยโชคดีหลายอย่างได้เข้าไปชมห้องเรียนแล้วโชคดียิ่งกว่านั้นคือเป็นชั่วโมงวิชาภาษาอังกฤษด้วยPlease tell us about your lesson today in class. This class is looking at war literature, so we're looking at the moment at World War I literature, and we're looking particularly at a poem by Wilfred Owen, great World War I poet, and it's called Dulce et decorum est, and really get inside the poem and try to understand what the poet was experiencing in the horrors of World War I trenches. Great. So what's happening in that very first verse? Can I ask Jake? Is he talking about like all the soldiers are really sort of tired and they're just heading back to like the barracks and they're like old beggars because they've gone from being like the country's heroes to being really tired and weak. And what results from that? Henry? A gas bomb drops and then they all have to rush and get the gas masks on in time, but then this one doesn't get it on time. Well, the gas goes into his lungs and basically dissolves his lungs and slowly starts dying. Indeed, he's going to die, isn't he? What's the impact and the effect on Wilfred Owen, do you think, of watching this horrible scene from the war? Who can tell me what impact it has on him? Thomas? It's sort of like someone's just lost their life for no reason. They haven't gained anything in losing his life. Indeed. Okay, who can translate the Latin? Because in this poem, of course, there's quite a bit of Latin, particularly at the end.
it says the old lie, dulce et decorum est, pro patria mori. Who can translate that Latin for us? Kieran? เมื่อได้แสดงความคิดเห็นส่วนตัวแล้ว คุณครูยังให้นักเรียนจับกลุ่มกัน 3 คน เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นร่วมกันอีกครั้ง Well, it could be right and it could be wrong because although you may be saving people, you're also being away from your family, which is creating sadness for them. Yeah, well, it depends what it's actually for. If it was in a civil war and I had to kill my own civilians and possibly my friends, I don't think it would be right to die for your country in that manner. But if it was against something that I didn't believe in, then I probably would do it. I think the honourable side of it, I think, could be true. It would be an honour, to save your country in a way. But I don't think sweet is the right word. I don't think any part of war is sweet. I don't actually agree with Edward. I believe you can't stop any violence by committing violence. That means you're just as bad as them by doing exactly the same as them, even if it is stopping them. Yeah, I suppose any type of violence is bad. ปฐมของอังกฤษเนี่ยกล้าแสดงออกมากแล้วครูเนี่ยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นทำให้เราสะท้อนไปถึงประเทศที่เขาเป็นประเทศอิสระในการแสดงความเห็นได้ออกเสียงตรงนี้ก็เลยคิดว่าเราจะสามารถเอามาปลูกฝังยังไงกับเด็กไทยให้เขากล้าที่จะแสดงความคิดเห็นออกมาโดยที่ไม่ได้อายว่าความคิดเห็นของเขาจะผิดหรือจะโดนเพื่อนตำหนิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่นำเอากลับมาคิดเป็นการบ้าน ห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่อังกฤษก็หมดคาบลงแล้วครับหมดชั่วโมงแล้วครับครูแมนครับเป็นยังไงบ้างพูดถึงความรู้สึกที่ได้มาห้องเรียนที่ใหญ่สุดในโลกกับเราหน่อยมันเป็นประสบการณ์ที่เชื่อว่าหลายๆคนใฝ่ฝันอยากจะมาแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มันหาซื้อไม่ได้แน่นอนเชื่อว่าต้องจุดประกายหลายๆอย่างให้กับครูไม่ใช่แค่ครูภาษาอังกฤษอย่างเดียวครูทุกท่านเลยครับขอบคุณคุณคิมและคุณเมย์แห่ง K&M Education Centre ครับที่พาเรามาที่นี่ประสานงานให้เป็นอย่างดีและทำให้เราได้มายืนอยู่ที่ Taunton School ครับแล้วก็ขอบคุณครูทุกท่านที่ชมรายการที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆต่อไปครับครั้งหน้าจะเดินทางไปเปิดห้องเรียนที่ประเทศไหนติดตามกันผมและครูแมนลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ